Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n yiḍ. Attan d 10:30 n yiḍ, wass-agi 17 mars 2025. Nniɣ-as ad neqqim kra n lweqt akka yid-wen, ad d-nawi kra n yisallen, u daɣen ad d-nkumanti kra n teqsiḍin i d-nettawi akkagi sya u sya di internet. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Donc, zik nebdu imahat s teqsiṭ akini i d-iffɣen di tama n Wehran, anda yiwen ukummerṣu yejmeɛ azal 37 iqenṭaren uwac. Widak ur d-neqqar ara acḥal uwac akini. Mais 37 iqenṭaren n lbanan. Yejmeɛ, surfet-iyi, iqerḥ-iyi dakini. Dakini sɛeddaɣ-awen-d ayen nniḍen. Nniɣ-awen, yiwen ukummerṣu di Wehran, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-iwwḍen, yeqqaren belli yejmeɛ 37 iqenṭaren n lbanan. Tagi ad tt-nenregister. Akka yiwen ukummerṣu di Wehran, yejmeɛ, akka wen-t-id-nniɣ, 37 iqenṭaren n lbanan, ihegga-ten bac ad ten-ixdem, ad ixdem yis-sen, ad yessali ssuma acḥal, netta yuɣ-iten-id ssuma tenqes, ad ten-yessenz s waṭas. Voilà, ad yerbeḥ rapidement. D yiwen n lexbar i d-tewwi yiwet n tiliẓri umi qqaren Liqtiṣadiya Lula, i tt-id-yewwin, i d-yennan belli le tribunal n Ssanya, mejlis qada Wehran, ass-agi n wass n letnin, teḥkem fell-as 15 iseggasen n lḥebs i ukummerṣu-akini, i yettekkin di temsalt-akini, yiwen magazin yejmeɛ iqenṭaren-akini n lbanan, bac akken ad ixdem la spéculation yid-sen. Voilà, donc, imi t-ḥekmen, ufan, c'est la preuve belli yebɣa ad ixdem la spéculation, d ayfi i ḥekmen fell-as, qqaren-as NA, NA, ɛla ḥsab l'information i d-yeffɣen sɣur Liqtiṣadiya Lula. Akken teẓram, lbanan ussan-agi yettali, yewweḍ ɣer dagi, yewweḍ dagi ɣur-neɣ i Tizi Uzzu, 62000 i lkilu. Donc, yuli s waṭas. Voilà, iqerḥ-iyi kra dagi, surfet-iyi. Balak d asemmiḍ, innat, l'arthrose. Kuli tura temɣer, ɣellint-d fell-aneɣ, ala tin ur yeẓran ara. Ilmten wwin. Wwḍent-d akk. Ruḥ steqsant-d akk, ala tin ur yeẓran ara. Tilufa akk steqsant-d, ala tin ur yeẓran ara. Voilà. Donc, voilà, d wakini i d lexbar amezwaru bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, imi d-yeffeɣ di Facebook, di la page n, amek i s-qqaren, zemreɣ ad wen-tt-id-sɛeddiɣ ɛla kulli ḥal. Voilà. Hatta, tagi d l'illustration. Tagi d l'illustration. Voilà. Liqtiṣadiya Lula i t-id-yewwin. L'illustration, umbeɛd tewwi-d lexbar-akini. Lqawandu, lqawandu. Bezzaf tessuli. Lqawandu, akka tettwalim, 37 u 18 iqenṭaren n lbanan. U ḥekmen fell-as 15 iseggasen n lḥebs. Hata lexbar au complet amek i t-id-tewwi, donc, amek i s-qqaren, Liqtiṣadiya Lula, c'est une chaîne de télévision i d-yewwin akihina. Voilà, wid yebɣan, yeɛni, ad spéculin s la banane, c'est vraiment malheureux. Tura tebda ddula tettḥerrik bac akken ur tettaǧǧa ara dɣa yiwen ad d-yaɣ s ssuma irexsen s waṭas lbanan, ad t-ǧǧen ad d-yimporti, ad d-yaweḍ ɣer tmurt, ad t-yessenz s times. Times ɣef yimdanen, bezzaf ayakini. Donc, ḥekmen akka fell-as. Voilà, donc, tura ccṛeɛ, tagi ccṛeɛ, ur tesɛiḍ d acu ara d-nernu commentaire nniḍen. Ḥekmen fell-as 15 iseggasen, ḥadret wid yeznuzuyen dagini lbanan ɣur-neɣ, issinet meqdar acḥal ara teznuzuyem ula d kunwi, xaṭer ula d kunwi tezmer ad ken-testuju taluft. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ di lmezwir. Umbeɛd nniɣ-as, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Nniɣ-as ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Surfet-iyi kan. Anda-tt, anda-tt? Ah, attan dihna. Voilà. ma tebɣam ad as-teslem. Tanemmirt. Qqimet yid-neɣ. Ma tebɣam ad as-teslem. Yeffeɣ-d ṣṣut, tanemmirt. Ouais, c'est que c'est enregistré, hein. C'est-à-dire pendant que xeddmeɣ le direct akini, bɣiɣ ad d-enregistrer quand même akini, le travail akini, bac ad twalin wiyaḍ, ma kecmen-d ɣur-s mbeɛd, zemren ad t-walin. Ẓriɣ akka tettwalim, aql-aken i xemsa yid-wen i d-yettabaɛen. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ iḍ aseɛdi, ncallah. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem tiqsiḍin-agi, u ad teslem mbeɛd llan isallen, ad d-nawi kra isallen, ma tebɣam ad sen-teslem. D acu n teqsiḍt i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ? Ad wen-id-awiɣ taqsiḍt n yiwen yesɛa aqjun, umbeɛd yemmut-as. Akken s-yemmut uqjun-nni, iruḥ ad t-yenṭel di tmeqbert, di tmeqbert ordinaire, tmeqbert n lmumnin. Mi t-yewwi ɣer dinna, kkren-d lɣaci, nnan-as: "Ala a winnat." Nnan-as: "Mačči d akka ara tneṭleḍ aqjun, quand même, ara tneṭleḍ aqjun di tmeqbert n lmumnin. Ur ilaq ara." Yenna-yas: "A weldi, mačči deg ufus-iw, d netta i yi-iweṣṣan, a win yemmuten ma iweṣṣa kra, ilaq ad as-neddu lebɣi." Nnan-as: "D aqjun i iweṣṣa, keččini ad d-tawiḍ." Yenna-yas: "Nekk akka iweṣṣa-yi, ilaq ad t-neṭleɣ di tmeqbert." Nnan-as: "Ur neqbil ara." Yenna-yas: "Ma tebɣam ad nruḥ ɣer lqaḍi, ad nruḥ ɣer lqaḍi." Nnan-as: "Ad nruḥ ɣer lqaḍi, ruḥ ad ncetki ɣer lqaḍi." Imi wwḍen ɣer lqaḍi, nnan-as: "A sidi lqaḍi, ha-tt-uhat. Argaz-agi yebɣa ad aɣ-yenḍel aqjun di s-qqaren, di tmeqbert n lmumnin." Yenna-yas akken, yenna-yas: "C'est pas normal, d acu-tt akka teqsiḍt akk, ur tt-fhimeɣ ara mliḥ. Ayen akka yebɣa ad yexdem akka?" Winna yenna-yas: "A sidi lqaḍi," yenna-yas, "ma tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ, ad k-d-ḥkuɣ." Yenna-yas: "Aqjun akini iweṣṣa-yi uqbel ad yemmet, yenna-d ilaq ad yi-tneḍleḍ di tmeqbert n lmumnin. Kkreɣ-d d lɣaci akini, ɛaceɣ yid-sen, xedmeɣ fell-asen, llan wid i sellkeɣ, imi d-ruḥen ad ten-akren, llan wid yuzzleɣ sellkeɣ-ten, imi ruḥen ad mmuten." Yenna-yas: "Ɛaceɣ yid-sen am nekkini am lmumnin." Yenna-yas: "Ur xdimeɣ." Tura, yenna-yas: "Hata uqjun amek?" Yenna-yas: "Ɣef wayakini ilaq ad yi-tneḍleḍ di tmeqbert n lmumnin." Yeɛweq. Mbeɛd yenna-yas: "Awah, quand même, xas akka yenna-yak-id ilaq ad tneḍleḍ, mais ur telli ara taɛerfit akka imdanen neṭṭlen iqjan deg winna." Yenna-yas: "A sidi lqaḍi, wagini icerḍ-it-id." Yenna-yas: "Yeɛni icerḍ-d yiwet lḥaǧa, lameɛna ur zmireɣ ara ad k-tt-id-iniɣ akka ɛinani, ma tebɣiḍ ad k-tt-id-iniɣ ɣer umeẓẓuɣ." Yenna-yas: "Qerreb-d, qerreb-d ar dagini." Yenna-yas, dɣa yefka-yas ameẓẓuɣ-is, yenna-yas: "A sidi lqaḍi, aqjun-akini d aydi." Yenna-yas: "D aydi, c'est-à-dire d aqjun de race, yesɛa idrimen, yesɛa le compte, yesɛa kullec, iweṣṣa-yi même, yenna-d, yenna-yi, lqaḍi-agi tesɛam akka d lɛali-t, iɛeddel gar lɛebad, ilaq ula d netta ad s-tefkeḍ ay d wid idrimen. Asmi ara mmteɣ ad s-tefkeḍ d lweɛda sɣur-i." Yenna-yas: "Tura fehmeɣ." Yenna-yas: "Ad d-tiniḍ akka d aydi." Yenna-yas: "Anef-as tura, anef-as tura ad as-tura." Dɣa iḍewwer-d lqaḍi-nni ɣer lɣaci, yenna-yas: "Ay aytma, a lɣaci," yenna-yas, "finalement, ayen akka i d-yenna s ssuṭra, yeɛni ur yebɣi ara ad d-ifḍeḥ timsal, lewṣaya-agi yexdem uqjun-agi, et cetera." Yenna-yas: "Yesɛa lḥeqq, axaṭer Netta déjà mačči d aqjun, d aydi. D aydi, ma tfehmem, aydi mačči am uqjun. Yenna-yas ɣef wayakini, maɛlic ad tmeḍlem gar-awen i tmeqbert n lmumnin. Donc, ha-tt-a teqsiḍt n uqjun, uqjun aydi, aydi. Voilà, d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, surfet-iyi. J'espère teɛǧeb-awen. Ma ur teɛǧib ara, Allah ɣaleb. Nekk teɛǧeb-iyi. Voilà. D acu i bɣiɣ daɣen ad t-id-rnuɣ, balak bɣiɣ ad d-awiɣ awal diɣen ɣef, bɣiɣ ad d-awiɣ awal surtout, surfet-iyi kan, c'est mal organisé ass-agi, le direct-agi, il est mal organisé. Donc, surfet-iyi. Non. Tu vois. Tu vois. Ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ n la publicité, ya mufiɣ-d akk iman-iw. Ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ n la publicité, ya mufiɣ-d akk iman-iw. Ad nuɣal ar isallen n wass-agi-nni, isallen tamezwarut, nesla belli amyurar aqdim n la JSK akked l'équipe nationale, Jamal Mennad, atan yuḍen, ad wen-neṭṭalab bac ad s-tedɛum s ḥellu s lɛejlan. Nekni nedɛu-yas, bien sûr, ad t-icfu Rebbi, ad icfu Rebbi akk lmumnin. Jamal Mennad, ḥemmlen-t les supporters n Lezzayer, les supporters n tmurt n Leqbayel, surtout diɣenni, imi aṭas n les titres yewwi d la JSK. Ad t-icfu Rebbi s lɛejlan, ncallah. Donc, voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, balak ad d-nawi kra isallen akka i d-yeffɣen ass-agi-nni. Tamezwarut, donc, la JSK texdem, terra-yas tajmilt iḍelli i unaẓur Lunis Ayt Mengellat, à l'occasion n gala yexdem deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu. Lunis Ayt Mengellat yecna sin wuḍan, ass n 15 akked 16, à guichet fermé, comme toujours. Bien sûr, c'est un grand artiste. Ma d lebɣi ad yecnu dans un stade, tellement aṭas i t-iḥemmlen. Mais netta il préfère akkenni. Ɛla kulli ḥal, wagi d ccɣel-is. Voilà, donc, xedmen-as tajmilt. Dima la JSK txebber-d belli llan kra n yimyurar-ines, Ḥamidi, Buɛaliya, Axrib, Buǧemɛa akked Berkan, atna convoquin-ten-id ar l'équipe nationale des locaux. Ma d Madani, netta, Mohamed Amin Madani, netta convoquin-t-id ar l'équipe nationale A, c'est le seul joueur n championnat national ara d-yekken di l'équipe A. Donc, Madani, convoquin-t-id ar l'équipe A. Ass-agi wis tlata, balak ilaq ad nawi awal fell-as, yeffeɣ-d lexbar belli di tama Iɛeẓẓugen, di taddart n Hindu, qqaren belli yiwen n wid yettrebbin lmal dinna, surtout lmal ameqqran, neɣ les bovins, yettwaker diɣenni s iḍelli, 15 meɣres, ukren-as azal n sebɛa yezgaren, neɣ amek ara s-nini, les bovins, ur d-nini ma d izgaren akk ya, neɣ mazal ur wwiḍen ara. Lmuhim, ukren-as sebɛa yixfan akkagi, lmal ameqqran. C'est la troisième fois i s-ukren lmal-agi, armi ssawḍen ukren-as ar tura s tlata iberdan akini, ukren-as donc 20 les bovins jusqu'à présent. Donc c'est vraiment incroyable, taqsiṭ-agi tezzin f uqerruy-is, ad d-irebbi lmal, mbeɛd ad d-ruḥen wiyiḍ ad as-t-akren. Ass-akini, tanaẓurt Yasmina, d nettat ara yanimin le gala n Remḍan akini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu. Ad yili tura tneṣṣef le gala-ines, xaṭer tameɣra ad tebdu ɣef 9 d uzgen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ma yella kra ad t-id-nawi, balak uqbel aya ad d-nawi kan ɣef la JSK, les résultats n la 20e journée d wikini, akka tettwalim dakini, la JSK terbeḥ Lmuludya Wehran sin yiswiyen ar yiwen, la JS Saoura terbeḥ sin yiswiyen ar ulac zdat l'US Biskra, Paradou terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CSC. L'US Mustɣanem yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Ass n ssebt akini, Cclef akked l'Olympique Beqbu xedment ulac ar ulac. L'Olympique Beqbu yeddufɛen ɣef yiman-is, tewwi-d tineqqiṭ, tuɣal-d s tneqqiṭ di Cclef. Ma d Lmuludya n Lezzayer, nettat texdem match nul, sin yiswiyen ɣer sin zdat l'USM Xancla. L'USM Xancla i d wara turar la JSK gar-aneɣ kra n wussan. Ma d ass n lḥedd akini, NC Magra akked Lbeyyeḍ xedment ulac ar ulac. CRB akked l'USMA xedment yiwen yiswi ɣer yiwen. Akka tettwalim le classement, la JSK attan deg umkan wis rebɛa s 33 tnuqiḍin, nettat akked l'USMA ɛla kulli ḥal, u d l'USMA tesɛa 33 tnuqiḍin, tura yiwet deg-sent ilaq ad tɛeddi. Anta ara tt-yawin ar zdat, ad d-ibin kulci. Voilà. Wigi isallen ineggura i d-wwiɣ akkagi, bien sûr, ad nwali ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi, y a pas de problème. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d akka yid-neɣ, ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi. wayen yeɛnan la JSK, bɣiɣ ad d-awiɣ sin wawalen, amezwaru deg-sen ad t-id-awiɣ ɣef Buɛaliya. Buɛaliya, akken twalam, timlilit iɛeddan akked Lmuludya Wehran, yeɣli ɣer lqaɛa am akken yettru, ur twalaɣ ara exactement, nnan-d yettru. Iɣaḍ-it lḥal, bien sûr, ɣef kra n les supporters i t-yettkritikun. Ad s-nini kan, ilaq ad yesɛu lkuraj, ilaq ad iṣebber. Netta yessen ad yurar. D acu n tiswiɛin, les plans n l'entraîneur, neɣ balak ur t-yefhim ara mliḥ, balak l'entraîneur, neɣ netta ur yefhim ara mliḥ les plans-nni. Mbeɛd, ça donne ce que ça donne. Mais toujours est-il, c'est un grand joueur. Ur ilaq ara les supporters n la JSK ara t-yebrizin. Ur ilaq ara takini ḥaramat. Ur ilaq ara, d aqcic lɛali. Nettwali-t amek yettɛettib iman-is, yettazzal, ixeddem ayen yezmer. Tura ma yella wiyaḍ, les défenseurs ttezzin-as sin tlata, bac ur yezmir ad iḥerrek, mačči d la faute-is, c'est au contraire, yettmobiliser les joueurs akkenni de telle façon, les joueurs nniḍen, les attaquants nniḍen, ad sɛun un espace plus large bac ad d-awin iswiyen. Donc, ad s-nini kan i Buɛaliya, ilaq ad yeqqim, ad yeṭṭef deg iman-is, ur smeḥsis ara, ur smeḥsis ara i les critiques n wiyaḍ. Aṭas i t-iḥemmlen, aṭas n wid i t-yessutunin. Ilaq les supporters, ma yella ḥemmlen vraiment la JSK, yiwen am Buɛaliya jamais ad s-ǧǧen ad yeɣli, axaṭer lweqt n ccedda, d netta kan i d-ibanen, d netta i yettazzalen, d netta i d-yewwin iswiyen, yexdem lmeǧhud-is de toute façon, am netta am wiyaḍ nniḍen, bien sûr. Donc, soutien complet i Buɛaliya, ad s-nini bon courage, kemmel, kemmel tdéfendiḍ les couleurs n la JSK, ur k-id-tuqiɛ ara deg wayen nniḍen. Kečč ad tiniḍ ur ḥemmlen ara kra, netta lketṛa ḥemmlen-t. D acu, wid iḥemmlen ur t-id-qqaren ara, akka ur t-id-ssufuɣen ara, ur ssinen ad ɛeggḍen, ur ssinen ad uqmen, mais ttqadaren-t, kemmel akkagi, il y a pas de problème, txeddmeḍ lxedma icebḥen, kemmel akkagi, xas i tiswiɛin, tettdribliḍ aṭas, tettuqameḍ, tettḍeggiɛeḍ les balles, mais ça arrive, winna, n'importe quel joueur, iḍerru-yas akken. D acu nniḍen i ara d-awiɣ, ad d-awiɣ ɣef Ḥakim Meddan. Ḥakim Meddan, abrid iɛeddan, walaɣ des déclarations, ur ẓriɣ ara dɣa ma yenna-tent-id neɣ xaṭi, ɛla ḥsab akken tt-id-nnan, Ḥakim Meddan ad yili yezɛef s waṭas, mbeɛd imi i d-tewwi la JSK tineqqiṭ, donc un match nul, mi texdem match nul zdat n CSC, mi yella di Qsenṭina. Nekk teɛǧeb-aɣ les déclarations-agi amek i d-llant. Ayɣer? Axaṭer quand même c'est un bon résultat i texdem JSK di Qsenṭina. Qsenṭina trebbeḥ-aɣ da, trebbeḥ-aɣ dihina. Pour une fois t'impose-as match nul dihina, u nwali diɣen le match, c'est un match d'une haute intensité. I les joueurs n la JSK, i les joueurs n CSC. Am mi ɣlin akk lqaɛa imi ifuk le match. Akka, ṭṭalab n Rebbi bac ad ifak le match, ad reyḥen ciṭuḥ, tellement leɛben à un rythme incroyable. Donc, tessaweḍ la JSK tewwi-d un bon résultat akkenni. Teɛǧeb-aɣ imi walaɣ déclaration, nnan-ak yezɛef Ḥakim Meddan ɣef les joueurs n la JSK, acu ur rbiḥen ara, acu ur d-wwin ara un bon résultat dihina. Nniɣ-as ur umineɣ ara yenna-tent-id Ḥakim Meddan. Tura ma yenna-tent-id, wellah ma ilaq. Ur ilaq ara, axaṭer uraren maximum. Tura, il faut du temps, mačči du jour au lendemain, la JSK ad tuɣal. D'ailleurs, d netta i d-yeqqaren wayagi, ma yella ur t-id-yenni ara, wellah wid yesṭaɛlen awal i wid ur d-yennan ara awal, wellah ar d lɛib fell-as. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal-agi ɣef Ḥakim Meddan, ma yenna-d dɣa les déclarations-agi n lewhayem. Nekk ur umineɣ ara yenna-tent-id. Mi yezmer lḥal yenna-tent-id. Akka yeẓmeɛ wid netta ad d-terbeḥ la JSK dinna, mais finalement xedmen, donc, match nul dinna, ulac fell-as, c'est un bon résultat de toute façon, surtout zdat n CSC, chaque fois trebbeḥ JSK, terbeḥ-itt-in, terbeḥ-itt dagi. Abrid akkin-it, tenna-yas stop, stop, teḥbes-itt deg wakal-is akk, donc tewwi-d match nul dinna. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK ass-akini. Tanemmirt-nwen. 19 septembre, 19 septembre. Donc, ilul unaẓur ameqqran Slimane Azem, bien sûr. Donc, nniɣ-as kan, imi ad tesmekta, tewwi-aɣ-d awal-akini, ass-akini, la page Facebook-akini, qqaren-as Aɣbala Taddart-iw. Donc, nnan-d Slimane Azem ilul ass n 19 septembre 1918. Voilà, d waki bɣan ad t-id-inin. Donc, nniɣ-am, fehmeɣ 19 meɣres. Ur tettut ara kan, azekka d ass amek i s-qqaren, cessez-le-feu, donc nekkni neqqar-as le jour de la victoire, donc d ass umeɣras diɣen, la journée du chahid. Ad irḥem Rebbi merra imeɣrasen, ccuhada, ad irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Ad diɣen ur nettu ara diɣen ad nerr tajmilt i yimjahden, wid yebḍun leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-yejɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wid i mazal ttɛicen, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-nsen, u ad kemmlen tamɛict-nsen di lxir d lehna, nutni akked tarwa-nsen. Voilà, c'est la moindre des choses ara sen-nini i wigini i ɣ-d-yewwin la liberté i tmurt-nneɣ. Kul yiwen amek i tt-iḥetteb, kul yiwen amek i tt-iwezzen, akken yebɣu yili lḥal. Vraiment, tsellek-aneɣ i temsalt d tameqqrant, imi ara twalim ussan-agi d acu iḍerrun gar tmurt-nneɣ akked tmurt akkenni i ɣ-iṭṭfen 132 iseggasen. Vraiment, tessexlaɛ lḥala amek i ɛeddan dagini, xedmen ṛṛay-nsen. Tura mazal bɣan ad xedmen ṛṛay-nsen deg-neɣ. Ass-akini walaɣ yiwet la réaction d-yewwi uɣlif n berra, donc le ministère des Affaires étrangères, anda d-rran ɣef diktat i yebɣa ad t-yexdem yiwen uɣlif daxel tmurt n Fransa. Rran-as s tin leɛqel, des arguments, c'est clair, llant des conventions, llant des textes, il faut les appliquer. Ulac lhedra, c'est pas la peine ad tesɛeddiḍ zdat les chaînes de télévision, ttwaliɣ les chaînes de télévision-nsen amek i d-ttawin, tabaɛeɣ-ten, c'est vraiment, tiswiɛin tɛebbreḍ ad d-terreḍ, ad d-terreḍ. Imi ara sen-tselleḍ, axaṭer yeqwa lekdeb. Ad k-id-inin, atan Lezzayer tugi aya, tugi aya, mi d-qqaren acuɣef tugi, mačči tugi, ur sen-tenni ara ugiɣ. Nnan-as ugiɣ, akka txedmem akka weḥd-nwen. Mačči ad iyi-d-diktiḍ nekki ad ketbeɣ. Non, ilaq ad neqqim, efk-iyi-d, hata, tbeɛ abrid akkenni, nekk ad tebɛeɣ akkagi, ad d-nemlil, ad nṭebbeq ayen d-yellan fell-aneɣ, ad t-nexdem. C'est comme ça. Nutni xaṭi, ilaq yenna-t-id, mulac ad ssaliɣ la pression, ad acu, ad tebrum neɣ, akken s-yenna winna, ad tebrum neɣ, ayaw, xedmet, xedmet, acu am winna i s-yenna cedduni wala nṭaḥ. Wallah, ar ttini ma twaliɣ uɣlif-nni-nsen, qqareɣ-as d winna, waqil i s-yennan, ṭṭfewt-iyi, mulac ad t-wteɣ. Ṭṭfewt-iyi. Afrux yettɛicaw, yekker ad yemmeccaw. I leɛǧeb, leɛǧeb, wallah, leɛǧeb. Nwan dɣa, nwan Izzayriyen ttɛicen s les visas. Ad lekdeb. Izzayriyen ttɛicen di tmurt-nsen très bien. Ḥemmlen ad ruḥen akkagi, ad ɛeddin Fransa, ad ruḥen ad ẓren la kra, ruḥen ttɛicen dinna. Ad ten-iɛin Rebbi, ẓran ṣṣɛeb fell-asen. Mais quand même ttɛicen, xeddmen, honnêtement, llan kra deg-sen. Balak tteffɣen abrid akkagi, win yella ccṛeɛ, ma teṭṭfeḍ, sɛeddi-t i ccṛeɛ, tekcem-it ar lḥebs. Ama ayen ilaqen mbeɛd ilaq, c'est comme ça. Mais, yeɛni, ass-agi walaɣ la réaction-nni algérienne, vraiment, d lmesk, d lmesk, vraiment d lmesk, d une réponse plus que gratuite i sen-rran i Fransa, yeɛni, uqbel ad d-fken la gratuite-nsen, dégratuite merra la réponse-nsen. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad nkemmel. Ass-agi ad neffeɣ akk d acu yellan ula d nekkni. wen-id-awiɣ yiwen n lemtel. Ad wen-id-awiɣ yiwen n lemtel, yettwaceggeɛ-iyi-d. Lemtel-agi yeqqar: xdem nnḍer-ik, tessusmeḍ, anef i umcic ad yeskerweḍ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Xdem nnḍer-ik, tessusmeḍ, anef i umcic ad yeskerweḍ. Wellah ar yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ lemtel-agi-nni. Yella wayeḍ, mais je n'arrive pas à le retrouver. Je n'arrive pas à le retrouver. Melmi t-id-ufiɣ? Melmi t-id-ufiɣ, ad wen-t-id-awiɣ. Ma ẓriɣ anda. Yernu yecbeḥ diɣen, yecbeḥ. Iruḥ-iyi. Ad ufiɣ-t-id. Eh oui. Yeqqar lemtel-agi-nni: lehlak fell-aɣ mi d-yusa, d win i ɣ-yeǧǧan neḥtuta. D ṣṣeḥ. Lehlak fell-aɣ mi d-yusa, d win i ɣ-yeǧǧan neḥtuta. D awal lɛali. Sriɣ tanemmirt i win i yi-d-iceyyɛen lemtul-agi-nni, sriɣ tanemmirt, ẓriɣ ama d-iniɣ isem-is neɣ ur t-id-iniɣ ara. Ma yebɣa ad t-id-iniɣ, la prochaine fois ad t-id-iniɣ, isem-is, win i yi-d-iceyyɛen lemtul-agi-nni. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-agi-nni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, iḍ yelhan, tirga lɛali. Ẓriɣ arma yetteffeɣ-d neɣ xaṭi ɣur-wen. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, attan 11:15, iruḥ lḥal. Ad nruḥ nerbeḥ ciṭuḥ, mbeɛd ad nekker ar ṣṣḥur. Ad wen-iniɣ iḍ amerbuḥ, ar tufat, ar azekka ma yeḥya. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.